Tere, olen jõudnud see Elva kesktänavale ja siis siin on minu pisikene autokene, mis on nagu muhnud, mis on nii välja nagu tikutops. Ja mul oli kunagi selline ele sinine, liblikad olid külje peal hästi ilus, hästi efektne. Ja ma otsisin 2-3 aastat sama mudelit Suzuki Wagon R-i ja need praktiliselt lihtsalt Eestis ei ole. Kuna juba vanem mudel, siis nad on kuskil Aafrikasse või Aasiasse ära rännanud, et tuttav nagu Aasiast ütles, et neil on neid küll tänavapildis palju näha. Ja miks ma siin siis olen, on see, et ma saan sõbrannaga kokku, et juua nagu taks kahte suurt tassi kohvi. Ja siia on tekinud siis selline uus koht, eks ma lähen sisse ja vaatan, kuidas meeldib. Kohe filmime seda nime, Elva Keegel ja Resto. Selline huvitav maja siis omapärase arhitektuuriga. Ma ei teagi, kas siin oli enne mingi muu maja asemel, mis on maha lammutatud. Ja ma loodan, et see on ikka kesktänav, et ma ei ole midagi sassi. Ühesõnaga, see on peatänav, mis Elvas üldse jookseb. Aga lähen siis sisse ja vaatan, mis seal head siis saab. Kas saab ühtem taks tõsis suurt kohvi, et eilne Lätis käik võttis nii läbi. Ma jõudsin peale 12 koju, et 8 tundi sõita Riiga tagasi Tartust. Starostneraadast. Aitäh teile! Räägime jälle!